געט ער א קוק אויפן קוויטל, זאגט ער, איצט איז ער דאך אינדערהיים, עס איז נישט געווען קיין סעלפאון, עס איז נישט קיין טעקסטינג, דעמאלטס איז נישט געווען קיין שום, זאגט ער, וואס הייסט, איך בין אוועקגעפארן פון שטוב, איך בין ארויסגעפארן נעכטן, עס איז נישט געווען קיין זיידן, איך האב נאך פארשלעפט ערגעץ אויפן פראנט, זאגט ער, איצט איז ער אינדערהיים, זאגט ער, בקיצור ער איז אוועקגעגאנגען ווייטער, דער גבאי רבי נטע ווייס איז געווען דער גבאי ביים קאסובער רב עלטער, ער האט געטריבן ווייטער דארט דעם עולם, ער איז צוריק אהיימגעפארן, פרעגט ער די מאמען. דער טאטע געווען נעכטן נאכמיטאג, זאגט פון וואנעט ווייסטו? ווער האט דיר געזאגט? זאגט ער, דער רבי גענומען דעם קוויטל, ער געליינט, יעצט איז ער אינדערהיים. זאגט ער אז די זשאנדארמען האבן ארומגעשלעפט די פאר אידישע סאלדאטן דארטן, און איז אנגעקומען דארטן ארום נישט ווייט, איך מיין ס'איז שוין געווען אין ליסקא אפילו דעמאלטס, האט ער האט ער דעמאלטס האט ער דעמאלטס האט מען דעמאלטס אנגעהויבן זאגן ס'גייט קומען א אידישע יום טוב דעמאלטס איז ער אוועק פון דערהיים, האט ער זיי געטון א טובה און האט זיי אריינגעלאזט אהיים צו גיין אויף עפעס א צוויי שעה דעמאלטס האבן זיי געקענט זיין אינדערהיים, דעמאלטס האט דער רבי געליינט די קוויטל. ס'איז געווען מיט מיין זיידן די מעשה דאס. יא, האט ער געהאט מיט עפעס א גוי האט ער געהאט צו טון דארט, האט ער געהאט א מופת פון קאסאנער רב, און געשיקט עפעס א טעלעגראם דעמאלטס, האט ער אים געזאגט, די גוי האט אים עפעס געסטראשעט ער גייט אים הרג'ענען, עפעס א גוי אויף די גאס, א אידישע גוי, בקיצור האט ער געשיקט א טעלעגראם וואס זאל איך טון, דער גוי זאגט ער, גיי זאג אים שיין א גריס מיט שיין שלום עליכם, בעט זיך איבער מיט אים, ער וועט עניוועי האבן א מיאוס'ן סוף, אזוי האט ער געטון, עפעס א טאג שפעטער איז ער געהארגעט געווארן דער גוי. שרייבן זיי דא ביי די קאסאנער זכרונות שרייבן זיי דארטן. יא, ער געווען א שוחט, א מוהל, א בעל תפילה, א בעל קורא, יעדע יעדע השמה וואס א חסידיש איד האט געקענט האבן האט ער געהאט. יא, יא, א בדחן אויכעט, אלעס וואס איר ווילט נאר. יא. טאטע האט שוין נישט געהאט די אלע. מיין טאטע האט נישט געווען קיין בעל תפילה, ניין. ער פלעגט אלץ זאגן אז זיין טאטע קען שוין נישט דערציילן אויך. ער איז געווען, ער פלעגט ארום גיין חזן אין די, ער איז געווען אין מארמאראש אין די איסט סייד חזן לאנגע יארן, ער איז געווען, מיין זיידע, ער פלעגט פארן קיין ברייטנברידזש אויך אין די בית מדרש דארטן. ווי ער האט געהאט א פאסט. ער האט געהאט א פאסט, ער פלעגט דאווענען, ער האט געדאווענט, מגילת אסתר האט ער געקענט אויף די, יעדע אות, יעדע ווארט וואס מ'האט אים געפרעגט אויסווענדיג האט ער גלייך געקענט דעם טראפ דערויף. מ'פלעג נישט רעדן פונעם זיידן, הא? איך בין אין ליסקא, מ'פלעג נישט רעדן פונעם זיידן. איך פלעג יא הערן, איך פלעג יא הערן, איך מיין פון ליסקא רב. די אכט פרי תבואה איז געווען א. צוויי דורות איז געווען א זיידע. א זיידע פאר פארן לעצטן ליסקא רב. יא, א נייע זיידע האט נישט געקענט. יא יא, ער פלעגט רעדן פון אכט פרי תבואה פלעגט ער אסאך רעדן. און ס'איז געווען נאך איינס נתן שעפעלע, איך ווייס נאר. טל חיים. טל חיים, יא. האט איר געקענט טל חיים? איך גלייב נישט. איך האב געמאכט, איך האב געגעבן א פשעטל פאר איינע פון מיינע קינדער פון טל חיים, יא פאר די בר מצוה. איז טל חיים געווען א זון פון אכט פרי תבואה? ניין, געווען אן איידעם. אן איידעם. זינען זענען אלע זענען אוועק בחיי. האט נאר געהאט טעכטער וואס האבן געלעבט. אה, די זין זענען אוועק הייסט. די זינען זענען אלע אוועק יונג. און ער האט איבערגענומען שפעטער פון יא, ער האט איבערגענומען, אוודאי. טל חיים האט איבערגענומען. יא, ער איז געווען 17 יאר האט ער געגעסן קעסט ביים שווער. אזוי? יא. האט חתונה געהאט אסאך פארן קריג הייסט. נישט, טל חיים ביים אכט פרי תבואה. אה, נאך ביי אים. יא, מיין זיידע איז שוין א זון, ער איז שוין אן אייניקל. יא, די אכט פרי תבואה איז דאך אוועק אסאך פארן קריג. יא, תרל"ד. יא, געווען א תלמיד פון סאנזער רב? ער פלעגט פארן צו סאנזער? ער פלעגט פארן צום סאנזער, נישט געווען קיין תלמיד, געווען אין זעלבן דור. ער געווען אהא, ער פלעגט פארן קיין סאנז. איינמאל א יאר איז ער געפארן אויף סאנז. געהאט עפעס א ידידות מיטן סאנזער. אזוי האב איך ערגעץ געזען געשריבן ערגעץ. יא, געהאט א ידידות מיטן סאנזער רב. ווען מיין זיידע איז געבוירן איז אויך געווען א מעשה. די באבע קיינשע, דאס הייסט, זי האט נאך געלעבט, זי האט געלעבט נאך אכט פרי תבואה צען צוועלף יאר. דעם רב'ס טאטע'ס מאמע? יא, דעם אכט פרי תבואה'ס רעבעצן. יא יא יא. די באבע, מיין זיידנ'ס באבע. יא יא. און זי איז, עפעס איין טאג איז זי עפעס אזוי געכאפט א דרימל, און זעט אויס די טאכטער געווען מולדת מיטן זיידן. און דאס איז געווען די אין די צייט אפאר חדשים נאכדעם וואס די אכט פרי תבואה איז אוועק, שוין געווען אינעם יאר. און פלוצלינג אזוי זי דרימלט אזוי איין, אזוי. דאכט זיך אזוי ווי זי זעהט איר מאן דעם אכט פרי תבואה קומט אריין, איר הערט רעבעצן? זאגט ער, באלד דארף מען באקומען א מזל טוב, גייט אונז געבוירן ווערן זאגט ער א יונגעלע, און ס'וועט זיין א גרויסע קארפן קאך. אזוי האט ער זיך אויסגעדריקט, און שוין, און ער האט אים געווינטשן און איז נעלם געווארן. ווען זי איז אויפגעשטאנען האט זיך נישט געוואוסט וויאזוי מען זאגט, אפשר האט זי געטראכט פון אים, ס'איז דאך געווען נישט לאנג נאך די פטירה, זאגט זי, זי האט דאך אים געזען אזוי מען זעט, זאגט זי נישט געוואוסט, אה, א חלום, אה, שוין, ניין, ניין, און נישט לאנג דערנאך איז דער זיידע געבוירן געווארן, ער איז טאקע געווען א גרויסער קאפ, ער איז געווען א גרויסער גאון, א גרויסער רבי רב, און האט מען געזאגט אז עס איז טאקע אזוי געווען, אז ער איז געווען א קארפן קאפ, ער איז געבוירן, ער איז געווען. ווי איז דער חתם סופר אויך געווען? חתם סופר האט אויך זיין שטארק, איך מיין געהערט פון די גדולי רבני אונגארן. ניין, מיטן כתב סופר. כתב סופר שפעטער. אכט פרי תבואה האט געהאט שייכות מיטן כתב סופר אין אסאך מעשות. יא, אבער חתם סופר איז שוין געווען פריער. זענען דאך אונז אבער אייניקלעך פון רב סרץ. פון נאנישער רב. יא, דער נאנישער רב איז אויך געווען א גרויסער ליסקער מענטש. יא, ער געווען א געווען א תלמיד פון חתם סופר אויך. יא, ס'נישט קיין סתירה. איז אין סך הכל איז דא אין דעם הספד פונעם זיידן חכמת צבי איז דא א לאנגער הספד. ווי אין אב שרה איז טאקע ווערט ערווענט. אין אב שרה האט זיך דא געדרוקט, ער ברענגט דארטן שיינע זאכן. איך האב א זון ער הייסט טאקע נאך דעם אפרים פישל הייסט טאקע נאך. אין אב שרה איז געווען א שטארקע ליסקער חסיד, איז אסאך געווען. אלע רבנים זענען געפארן אויף ליסקא. גדולי רבני אונגארן. גדולי רבני אונגארן האבן געהאט, ער האט געהאט שייכות נישט נאר מיט די חסידישע אפילו מיט די אשכנזישע רבנים. יא. יא, ער האט געהאט. דאס איז שוין געווען א חידוש אין אונגארן דאס חסידות איז דאך אנגעקומען קיין אונגארן אביסל שפעטער. שפעטער יא, יא, הינטערלאנד איז געווען חסידיש, אויבערלאנד איז געווען, איז געווען יא יעקיש אדער אשכנזיש איז געווען אשכנז, אבער זיי זענען נישט געווען צוקריגט. די אשכנזישע עולם מיטן חסידישן עולם האבן זיך פארטראגן, די רבנים, נישט געווען קיין שום פראבלעם. פאר חתם סופר האט דאך אויך נישט געהאט קיין פראבלעם מיט ישמח משה דא מעשה. חתם סופר איז דאך געפארן, חתם סופר איז דאך געווען א תלמיד פון רבי נתן אדלער, איך מיין וואס איך. אבער אויסער דעם, רבי נתן אדלער איז נישט געווען אפיציעל קיין חסיד, ער איז געווען א פרשה פאר זיך, ער איז געווען פאר זיך א גרויסער מענטש. ער איז געווען א תלמיד פון הפלאה. יא, דאס איז עס, ער איז געווען א תלמיד פון הפלאה, הפלאה איז דאך אויך געווען. ער מיט רבי שמעלקע זענען געווען צוויי דייטשע רבנים הייסט עס, אין די דייטשע שטעט. דער חתם סופר מיטן רבי שמעלקע? ניין, נישט דער חתם סופר. הפלאה מיט רבי שמעלקע זענען געווען ברידערס. יא, ברידערס, יא. זיי זענען ביידע געווען גאונים. דער רבי שמעלקע נישט דא ספרים, פון הפלאה האט דאך דא לומדישע ספרים. ער איז געווען אין פראנקפורט און ער איז געווען אין ניקלשבורג. און ביידע זענען געווען תלמידים פון רבי מיילעך ביידע? פון רבי בער זענען זיי נאך געוועזן. נאך פון רבי בער? זיי יא, זיי זענען אמאל געפארן צום רבי בער, נישט געווען קיין חסידים דאמאלס, אזוי אלץ האט זיך אזוי אנגעהויבן. און מען האט געהערט שמועסן רבי בער אהין אהין, האט זיך מיישב געווען לאמיר זעהן וואס דאס איז, ווי איינער זאגט. יא, מ'רעדט דערפון, לאמיר זעהן. יא, לאמיר זעהן וואס זיי זענען געפארן צום רבי בער, און ס'הייסט אז די ערשטע פאר טעג זענען עפעס עפעס נישט מרגיש געווען, דאס איז נישט געזעהן דא עפעס קיין שום עקסטער וואס זאל זיי יא ציען. ציען אהין און אהער, און זיי האבן מיישב געווען נאך שבת, עפעס נישטא, מ'האט נישט דא וואס דא צו זוכן. זיי האבן געזען אפשר נאר זיי האבן עפעס נאכנישט געשפירט די מעשה דא. שוין אבער דער רבי בער זעט אויס דירעקט, איך ווייס וואס זיינע ענינים געווען, אבער ס'איז געגאנגען נאך שבת און האט ער זיי געלאזט אריינרופן, נאכדעם האט ער שוין אנגעהויבן מיט זיי צו ארבעטן. צו פארארבעטן. יא צו ארבעטן, שוין זיי האבן שוין געהאלטן באלד ביים פארן, אזוי קומטס אהער יונגעלייט איך האב מיט ענק. עפעס צו רעדן. יא צו רעדן, שוין נאכדעם זענען זיי שוין געבליבן לענגער. שוין זעט אויס ער האט געהאט וואס זיין חשבון געווען אז די ערשטע פאר טעג האט ער זיי גארנישט געזען ווייס איך. די ביידע ברידערס טאטע געווען א אשכנזישע איד הייסט ער געווען. איך ווייס וואס זענען געווען. א דייטשע איד געווען. דייטשע זענען זיי זענען געווען דייטשע זיי זענען געבוירן אין דייטשלאנד איך ווייס נישט אזוי ווייט נישט. ניין הארעוויץ זיי זענען הארעוויץ זיי שטאמען פון. פון של"ה הקדוש. יא של"ה הקדוש יא זענען א מיוחס'דיגע משפחה זענען זיי יא. נאכדעם ווילאנג זיי זענען געפארן זענען זיי שוין געווארן רבי בער'ס מענטשן. האט זיך באארבעט. אבער מיט מיט דעם אלעם זענען זיי געבליבן אין דייטשלאנד רבנים, און דארט איז נישט געווען חסידות, נישט אנדערש, אבער זיי זייער גדלות אין תורה האבן זיי געמענעזשט, כ'ווייס נישט צו זיי האבן געמאכט חסידים אין פראנקפורט. זאגט זיך פון די צוויי פון ר' מיילעך און ר' זישע זאגט מען זענען ארום געגאנגען מחזיר בתשובה זיין איבער די וועלט זענען אנגעקומען עפעס קיין דייטשלאנד, איז דארטן האבן זיי שטייט ווערט געשריבן אויך דאס אז איז דארטן געשטאנען די סמך מם אליין ער האט נישט געלאזט אריין גיין דורך גיין בחרב ולא תעבור בי פן בחרב אצא לקראתך איז ער געשטאנען דארט ער האט נישט געלאזט די ברידערס אריין קומען דארטן מחזיר בתשובה זיין אין דער שטאט אין דייטשלאנד יא אויף ר' זישע האט מען געזאגט אויף איינע פון די שטעט מיין טאטע האט מיר עס נאכגעזאגט פון מיין טאטע האט זיך געקענט מיט מאמע ספרים אויף די טיפ אוו די פינגערס כ'ווייס נישט עגעין ער האט עס געטון יארן נאך יארן ר' פישל'ע פלעגט ווען ער פלעגט עפעס וועלן וויסן אין כמאמע ספרים פלעגט ער אים קומען פרעגן. ר' פישל'ע. יא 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 על כל פנים האט ער געזאגט עס ברענגט ער דארט אין הייליגע גמרא ר' שמעלקע געוועזן דעמאלטס אין איינע פון די שטעט נישט אין באר אין עפעס א שטאט אסטרא צו ווי און ער האט געהאט האט געהאט די מנהג ער האט קיינמאל נישט געבעטן פון קיינעם גארנישט נאר אז מ'איז אים צוגעקומען געבן האט ער גענומען ער האט נישט געוואלט בעטן פון קיינעם ער איז הונגעריג. וואס פלעגט ער פרעגן זישע איז הונגעריג זישע איז הונגעריג, ביז מ'האט אים געברענגט אין יענע שטאט, פאר סאם ריזען האט עס אבער נישט געארבעט, ס'איז געווען א מורא'דיגע קאלטע, כ'מיין. יעקישע פלאץ. יא, זייער א שוואך פלאץ, כ'מיין בכלל אין אידישקייט, און ר' זישע האט געקענט זאגן דארטן ער איז הונגעריג, ס'האט זיך נישט קיינער האט זיך נישט געוואוסט אבער ער האט נישט געבעטן, ברענגט די הייליגע מאמר אין פרשת ראה ברענגט ער עס. איז ער געבליבן דארטן איין טאג, צוויי טעג, ער האט נישט געהאט וואו צו גיין, ער איז געווען ממש פאר'חלש'ט. אין אנדערע פלעצער פלעגט מען ברענגען ווען ער פלעגט ווערן פאר'חלש'ט, ער האט שוין געגעסן און ער איז אנגעגאנגען ווייטער. דא האט עס געדויערט א טאג צוויי, ביז פון הימל האט מען געזען אז ס'איז נישט דא קיין איינער, ווייל פאר יעדער טון א דבר טוב דארף מען האבן א זכיה, אז אין די גאנצע שטאט איז נישט דא קיין איינער ווער ס'זאל האבן די זכיה צו מחיה זיין די הייליגע רבי זישע, נישט געווען קיין איינער אין די גאנצע בית מדרש אין די גאנצע שטאט, איז ער געבליבן דארטן שלאפן ביינאכט. שרייבט די הייליגע כוונות, איך מיין וואס ער שרייבט אויף פרשת עשו ממש תורת אמת, זאגט ער האט מען געשיקט א מלאך פון הימל וואס האט אים געמאכט צוויי ציין פון האניג, דארט איז די מעשה. יא יא יא, און אזוי אזוי האט ער אים ממש מחיה מתים געווען, ער האט געהאלטן ביים אויסגיין, געהאלטן ביי כלות, ווייל ס'איז נישט געווען, מען טרעפט אמאל איינער טוט א טובה פאר דעם, מען טוט א טובה פאר יענעם, דער מענטש וואס טוט עס כאפט זיך אבער נישט אפילו אז דו האסט באקומען די זכיה צו זיין יענעמ'ס לייף סעיווער, דו זאלסט זיין פאר יענעם די מלאך המושיע, דאס האט זיך אויך נישט יעדער איינער זכיה. איינער געהאלפן פאר א מענטש, יעצט געהאלפן פאר א קליינע משפחה, א גרויסע משפחה, דארף מען זיין גאר א גרויסע זכות צו העלפן פאר ר' זישע האט מען געדארפט אויך עפעס זעט אויס זיין קוואליפייד. געקומען א מלאך אליינס. יא, יא, ווייל ס'איז נישט געווען קיין קיין מענטש וואס זאל האבן די זכיה דערפאר דארטן. זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. יא, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. יא. איר וואוינט דאהי? איך וואוין האט מיר אראפ ביי 42 בין איך ביי 13. יא, איר האט שייכות מיט קלויזענבורג הייסט עס? יא, מיין טאטע, מיין טאטע איז דעם רבינ'ס ערשטער תלמיד דא אין אמעריקע. דא אין אמעריקע איז געווען די סברה. יא, דא אין אמעריקע. קלויזענבורג האט געכאפט אזוי אין יענע יא, יארן. ער האט שוין געלערנט, ער האט שוין געלערנט אין מאטערסדארף ווען קלויזענבורג איז אנגעקומען, איז אנגעקומען אפאר חדשים פארן קלויזענבורגער רב. אה, מאטערסדארף ישיבה מיינט ער יא, מאטערסדארף. דא דא אין אמעריקע. יא, יא, איך האב אויך גראדע געלערנט אין חתם סופר, איך מיין ס'איז שוין ביידע מאל קלויזענבורג בין איך געווען אין חתם סופר אויך. דארט האט מען זיך געדארפט אויסלערנען ענגליש, מיט שפילן באל, אלע גוטע זאכן. וואס טוט איר היינט? איך בין א מלמד אלע יארן. אין קלויזענבורג? איך בין געווען אין קלויזענבורג 17 יאר, כיתה ו', דאן בין איך געווען אין באיאן, איך בין געווען אין באיאן 2 יאר, דאן בין איך געווען פאר מיר, יעצט בין איך אין גן ישראל. אה, גן ישראל דא אין אמעריקע. יא, יא. וויאזוי גייט דער גן ישראל? האט דאך אמאל געהאט פארשידענע סיי. ס'איז א ליובאוויטשער פירערשאפט. איך ווייס, דאס איז שוין אן אלטע מעשה. זיי האבן בארא פארקער קינדער. איך ווייס, זיי זענען דאך אין בארא פארק. איך קרעדיט אים א מורא'דיגע זאך, ער נעמט אריין קינדער וואס מ'מאכט אבער חס, ס'איז מורא'דיג שווער היינט, איך מיין פאר א קינד אריינצוקומען אין א מוסד. יא, נעמט ער אלע אריין. ער נעמט זיי אריין, איך מיין טו היז קרעדיט. ער ווארפט נישט קיינעם ארויס. יא, ישיבה קטנה בחורים האבן דאך דאס אויך נישט, זיי זענען דאך טאטעלי. וועם מיינט ער? איך זאג, מ'נעמט ישיבה קטנה איז נאך שווערער פאר א בחור צו קענען אנקומען. ווען ער ווערט עלטער. בכלל, יא, ס'איז. מ'זאגט ס'וואלגערט זיך ארום. וואלגערט זיך ארום הונדערטער בחורים. וואס און קיינער גארנישט? אנפארטשענעטלי גייט זיך אנהייבן א זמן יעצט ראש חודש חשון מיט הונדערטער בחורים וואס זענען נישט געפלעיסט, אנפארטשענעטלי. ממש פון אלע מינים. השם ירחם. אלע יא. צווישן וויליאמסבורג, בארא פארק, מאנסי, פון אלע קרייזן. יואל, די עסקנים זאגן ס'איז אין די רעינדזש פון ביי 1800 וואטעווער. 1800 בחורים? פון 13 ביז 20. דאס איז דאך א וויכטיגע עידזש. יא, ווען מ'הייסט עס בחור, איז אויסגעוועלטע יארן, ווייל אלעס גייט אים גיין אין נעקסטן זיין לעבן, ער צו זיין אויסגעשטעלט אויף דעם.